Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, waishilizi watukufu wahe radio ya Madjapari, na naze mbawa za matangazo wakudunge matangazo yanu, ndo mwambiani uka usiku wa leo inu mfumraru. Ridi riredjei harumwa le shirika lahe kampuni ya mwagizo ntsohole ya Onicor, uliho zihazi zahao ngazendeleao ili utunda e mabahazazi wanikwa we ntsohole inu watsohuza he bei wanikiwa ne Onicor. Na usiku wa leo unu, waparisa bahazazi mdzima mu mdjini Mavinguni, yakane ntsohole inu yakauhuza. Epvo nge pvatsina ulatsa wakati ngaridjo unika Omardine, dhwamana wahe commercial ha daraja yahe Onicor, ili yarijimlisize, yarinanulie uliho ndezi hazi zinu wazendelea nizo usiku wa leo unu ho mdjini Mavinguni. Marahaba mendji, handani ndo wesha marahaba he disponibilité hanyu hama hazi mada zinu. Na udjuza ukaya, tsi djuandza wa Komori waelewe ukaya, inu hazi kweketsi nyangu. Sha ngaraminio ukana, indi djo utsongesa, wanu pia waelewe, ya ukaya nge bidi risteze bei. Usiku wa leo Hamada nazamba, rangu ndo wakati raisi wa daula yarongoa, rangu ndo wakati directeur général wa Onicor yarenga miadi harumwa e mamera ne mapréfet, ya ukaya ngaranda mbio pvadzima hata ze bei zistahilwa, ngasina brigade mobile ikayao, nge circuleo, ye tunda ze biashara namna zendao. Ekipi hangu baada wawaswili harumwa mdji wa Mavinguni, wani informe ya ukaya ngapvo client, duka lo Mavinguni, lilo na ntsohole ya kilo 30, na ya kilo 25, kayao ya kilo 30 ngwahuzao 2500, 2500, ya kilo 25 ngwahuzao ani 7500, 7500. Rangu ndo wakati uwo, bon, tsipara ye gendarmerie, gendarmerie wadjirande, effectivement, ndo wahundru ka ntsohole zo ngizo yapvo. Bon, baishe wahundru ye 30 kilos i déplacement i hamba hanu, sha au moins wawaswili pvahanu, wahundru ka izo kweli ze bei katsustahilwa. Tsikandza wa Komori waelewe ka pvanu karitsina mdru rimtsahao, sima hususu. Sha ngasina message ndzima, ndo ka wandru wastehi ze bei. Haina wakati ze bei zistahilwa, kapvatsi mushkila. Si karitsina ndrongo mahususu ritsahao, karitsina intérêt ukana rifunge wandru, sha umuhimu hatru ndo ukana ye ntsohole ihuziwa, itsiyehwa, ende mada ya mwando, ya pvili ihuziwa he bei rafikiana. Donc, yapvo kapvadjabidi pvwake mushkila. Amma ngapvo baadhwi ya macommerçant, kayao, jusqu'à présent, kwatsushindo elewa, kwatsushindo kubali ize mbwana zinu, sha ngwafanyao choix ya ukaya wahuze he namna wakondo wafikirio, ha raisonnement pvwakaya namna ne raisonnement yahe. Sha umuhimu, ye directeur général wa Onicor, Abdi Mirwadi, ne madhwamana walo Onicor leo, heze azma zarengwa ni raisi wa daula, ritaka mambo ndzi kaya ngaridjo udunga haina mndru, ngaridjo utunda haina ndrongo. Hata ili Wakomori waelewe, mabahazazi waelewe kaya, Wakomori mba hindru wala wale ntsohole, eka ndo wandza ipandre, yapvo maesha pia ngayadjo panda. Donc ngariparao, he risala inu, haina Mkomori, mfanya biashara, yaelewe kaya, ketsina bidi, ketsina faida, hoka mria heze bei, yatabishwa Komori, yatabishwa wananya. Bwana Omardine, ridjo handza, harumwa uliho ngaridjo kazi kifu interview yahatru. Message wadjo pvesho wakazi wadunga ye matangazo yanu wakati unu. Message ndo ka ndaila wiyo, ndo upara wanama wa Komori waelewe ya ukaya kedjaka pvanu inu hazi rifanyao ha ladha. Sha ngaraminio ukana wa Komori, eka huwarongoza bahi ketosho. Sha nge bidiyo udube sur terrain, nge bidiyo uzingare wandru, uzingare wandru, ili ike message ya mwando wa djina. Ngamparo wanama wabaki, ya uka karina paro djolemewa. Ngasina wandru hazi, ngasina magari, karitsina hata mushkila. Sha intsi ladha hukaya rindje dahoni, rirenge mdzadze ramfunge, rirenge mwananyasi nda ramfunge. Sha inda buka kwatsu appliquer ze mesures. Ngamparo, haina dhwamana, haina mwana Mkomori kawo nge commerçant, yaelewe ya ukaya katsina droit ya yehe ntsohole. Haina mdru djo yeha ntsohole, déjà yo délit. Baishe wiha udja ngo huzo prix normal. Kafadhalika kawo dja heze bei. Ye ntsohole ya 30 kilos kedjabidi hundrihe pvanu hata mana ibidi kehisa. Sha ngapvo wandru volontairement wayihao. Ye ntsohole ya 25 kilos, inde ntsohole pvoko haina mwezi ngari commandeo. Sha ngasina bei rafiki anda se sirikali rirumie. Yapvo ngariparao haina raia yaelewe ya uka reuhulo, reuhuzo, kwadjafanya wandru ika wakubaliana wafanya bei itsonde ya stahiki. Ngariparao mana pvane maesha katsi mangu, wa Makomori ngwatabihao, ketsubidi djezidishe utabifu mdjumapvo. Karitsina ndrongo mdru wa djina katsinizo, ndo uka riparo wa Komori, wastahi ze bei, watsiyehe ntsohole, rike pvadzima rele ntsi hatru, kamwe ngapvendza. Marahaba mendji bwana Omardine, yadhwaminishiwa ye biashara, yaani ye commercial hunu Onicor. Hukubali yenu wakati radjuwa za nyumeni uhusu le shirika la Onicor, ukubaliyo hubwe milango yaho ili ujibu masuala yahatru. Marahaba.